Non, mais c'est justement, c'est quelque chose que je trouve très, très beau, très fort, ce rapport au lieu qu'on peut avoir, ces attaches où c'est pas seulement le territoire, c'est aussi temporel. Et tu vois comment on peut perdre un lieu, même s'il existe encore. Petit, on fuyait déjà, comme s'il suffisait de bouger pour se débarrasser de la mort. On partait, encombré de nuit, de mots, de vie. On feignait ne pas disparaître, on traversait, se déplaçait, déplaçait nos existences comme choses. On quittait nos domiciles comme on sortirait de soi, droit, digne. Nos fenêtres longtemps nous regardaient, les repoussaient loin de nous, dans l'oubli. Sommes-nous devenus chemin, dedans, dehors, confondus? Beit, beité, c'est plus que maison. Béton, pierre, ouvert, qu'importe. Beit comme jardin, comme corps, le plus intérieur des coins du monde, et nos demeures. Il y a quelque chose que je n'arrive pas à dire, par exemple, c'est l'appartement. Pas que l'appartement n'existe pas, oui, il existe déjà pas dans la langue libanaise, mais j'ai l'impression, c'est pas dans mon vocabulaire. Et donc, à chaque fois, on me reprenait quand je disais maison. Et moi, ça m'étonnait, mais pourquoi quand je parle de mon appartement, je peux pas parler de ma maison? C'est ma maison. Et en fait, c'est là où j'ai compris que pour moi, appartement était comme un terme architectural. C'est comme si tu allais me demander de faire de l'anatomie quand je parle de ma vie. C'est-à-dire que comme si je te disais j'ai mal au ventre, tu me disais quel boyau externe, interne. C'est la même chose. Je sais pas. C'est trop technique. C'est technique. Alors que et quelque part comme si au fond je m'en fous de comment on l'appelle. Cabane, appartement, palace. Qu'est-ce qui est commun? C'est ma maison. Et vraiment, c'est pas du tout volontaire ni rien. J'ai du mal, ça ne rentre pas. Je peux pas dire appartement. Je suis là encore, immobile, à marquer l'endroit de ton embarquement. Je suis là encore, j'attends, de mon corps le tien. J'attends le pays natal revenu de la mer, venu à bout de son immensité. Je te ramasserai contre mon ventre. Je supporterai tes bras avec mes bras, tes jambes avec mes jambes. Et je te porterai jusqu'à la terre tiède du flanc de la colline derrière la maison, sous l'orange orangé, pour t'enfouir. Je te mettrai en terre à mains nues, et mes gestes seront longs comme dans l'instant du matin, où le jour, pas encore jour, paraît suspendu. Je t'allongerai parmi les noyaux que nous avons léchés ensemble, et le pays reviendra dans nos paumes, dans nos bouches, nous gorgera de l'eau de nos montagnes, du sel de nos parents, nous germera encore. نطرتك عبابي وعكل الابواب كتبت لك عذابي عشمس الغياب. On n'oublie pas les cliquetis des assiettes, les repas qui prennent leur temps, ode à l'espace, table généreuse, extravagante. On entend encore l'intempestive radio du voisin, les chansons de Fayrouz, de Sabah. Les langueurs d'Oum Kulthum, les rires des murs comme langues étrangères. On n'oublie pas le désordre des mots autour du café, lecture de mare comme oracle ordinaire, la joie des pieds sur le carrelage mouillé en été, l'accueil des portes, ce chez nous qui console. On n'a plus de souvenirs, mais on n'oublie pas. Couloir de nuit entre deux réveils. Elles étaient là, nos chants. Elles étaient là, nos ruines. Et même si nos épouvantails remplacent nos pierres à présent, même si nos costumes battent l'horizon à la place de nos murs, même si morts et vivants troquent leurs allures comme si leurs histoires n'avaient plus d'importance, je voudrais que tu te souviennes des plaines que nous sommes. J'étais dans les rues, perdue,